Fe enw yw Rhys Jones a rwy'n athro daearyddiaeth ddynol yn yr Adran Daearyddiaeth a Gwyddorau Daear. A fi hefyd sy'n gyfrifol am y cwrs gradd newydd mewn cymdeithaseg. Yn prif cwrs gradd cyfrwng Cymraeg ni yw'r BSc Daearyddiaeth, a hwnna sy'n rhoi'r cyfle mwyaf i bobl i astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond wrth gwrs, ni'n dysgu nifer helaeth o fodiwlau drwy gyfrwng y Gymraeg hefyd, a mae'r myfyrwyr hynny sy'n astudio sawl cwrs gradd gyda ni, falle sydd ddim yn gyrsiau Cymraeg fel y cyfryw yn gallu astudio'r modiwlau cyfrwng Cymraeg hynny. Ac wrth gwrs, hyd yn oed os ych chi'n astudio modiwlau drwy gyfrwng y Saesneg, mae yna wastad cyfle i chi i gyflwyno gwaith cwrs, i ysgrifennu arholiadau ag ati drwy gyfrwng y Gymraeg. Wel, yn gyntaf, byddwn ni'n hoffi dweud bod ni'n un o'r adrannau hynna sydd wedi dysgu daearyddiaeth a chyrsiau tebyg yn y Deyrnas Gyfunol. I ni wedi bod yn dathlu yn canmlwyddiant yn ddiweddar, a mae hwnna'n dangos bod yna draddodiad. Mae yna hanes o ddysgu daearyddiaeth a chyrsiau tebyg yn yr adran hon. I ni hefyd yn adran sy'n rhoi lot fawr o bwyslais ar ymchwil a bod y dysgu'n cael ei arwen gan ymchwil. A mae hynny'n golygu bod chi'n mynd i fod yn dysgu rhai o'r syniadau mwyaf blaengar am bwyty daearyddiaeth, ond hefyd pynciau eraill wrth bod chi'n astudio yn Aberystwyth. I ni'n defnyddio darlithoedd traddodiadol wrth gwrs, ond mae yna grym bwyslais yn y darlithoedd hynny ar ryngweithio rhwng y darlithydd a'r myfyrwyr. A mae hwnna'n enwedig yn wir ar ochr cyfrwng Cymraeg wrth gwrs, lle mae'r dosbarthiadau yn llai. Mae yna gyfle hefyd i ddysgu mewn labordau, mewn gwersi ymarferol ag ati, a mae hwnna'n helpu ni i ddatblygu sgiliau ymarferol, sgiliau trosglwyddadwy ymysg y myfyrwyr. Mae yna sawl partneriaeth yn bodoli gyda ni gyda prifysgolion dramor, mae yna nifer o fyfyrwyr yn mynd bob blwyddyn i astudio enghraifft yn Svalbard, a maen nhw'n cael profiadau difyr iawn wrth astudio fyna. Yn sicr, mae Aberystwyth yn rhoi cyfle i unrhyw fyfyriwr i ddarganfod cartre. Cartre academaidd, ond hefyd cartre mewn cyd-destun llawer mwy cymdeithasol. A mae hwnna rhywbeth yn ei gyd yn ymyfrydion o fe, pawb sy'n gysylltiedig â Prifysgol Aberystwyth a thre Aberystwyth hefyd. Ac wrth gwrs, ar gyfer darpa'r fyfyrwyr sy'n astudio drwy Gymraeg, yna mae Aberystwyth yn rhoi cyfle i bobl hefyd i fyw bywyd Cymraeg a Chymreig yn ei holl ystyr. I ni'n barod iawn i dderbyn ymweliadau yn ystod diwrnodau agored ag ati, neu hyd yn oed, os ych chi eisiau picio mewn i'r adran i ddysgu am yr adran mewn ffordd chydig bach mwy anffurfiol, mae yna groeso mawr i chi gysylltu â ni, a fyddwn ni'n barod iawn i'ch croesawu chi'r adran. Diolch yn fawr i chi am wylio a gobeithio wnawn ni weld chi rhywbryd yn y dyfodol agos.